Hai, Assalamualaikum and good day everyone. So hari ini kita akan tunjuk outcome untuk our previous job. So this client dia purchase full package for wedding videography and also wedding photography. So you guys akan dapat gambar frame size 8x12. So 8x12 ni dia similar to size A4. Kita akan bagi 1, 2 dan 3. Okay, so dia akan datang dengan photobook juga size 8x12, which is similar to A4 juga. So dia datang dalam case macam ni. Okay, alright. So kita akan bagi kita punya business cards. Okay, business card. Alright. So photobooknya dia datang dengan cover kaca, so dia agak berat. Alright, so dekat sini kita akan wrap supaya dia tak calar lah.